Pai ngui sang tơi mơi. Sang mơi anai anai. Kreng kiăng ñu hŏ. Kreng kơnăp ñu anai anai. Anai kreng kiăng ñu, kiăng kơ anai. Tăk ia. War. Anai anăp sang. Sang arăng sa, sang arăng pha, sang mơi pha ta ƀă ta. Anai anai ơi. Arăng pha ñu. Arăng pha mơ̆n anai anai. Tơtăk, tơtăk pơn. Čah hua. Kuai ngui kơ niêm. Anai ƀơi anăp sang phe ñu anai anai anai. Anai. Sui thŭn ñu ta sang anai mơ̆ng 2019 dih. Ka glaĭ djơ̆, čah glaĭ anai, kuai ngui anai. Anai. Sang arăng prăk kơ lu lu biă prăk kơ. Anai sen sang kơ set set prăk kơ. Sang sô dih anai. Sang anai tua tuh. Tơlơi hiam mơ̆n ta. Anai pô măng ñum. Pô mă măng ču, anai măng kô, klep thŭn dih. Măng pring bong lu. Anai anŏ arăng ngui ñu anai anai. Lu mơnuih ƀuah đe sang anai. Anai anai. Kơ sang arăng hiam hiam lĕ. Sang arăng hmâo ti ti anai sang čăp dua klâo tuh. Sa dua tuh tŭ mă lĕ anai rup anai phŏ. Anai anai phòng khách ñu anai nao đe. Kơ kiăng tơ phŏk pơyŭ dih hiam lĕ. Anai. Anai phòng pĭt ñu anai anai. Sa boh phòng pĭt. Anai anŏ phun dua anai anŏ. Tang đe điện thoại anai. Dih dih điện thoại hlŏk ngui đôč čô phun dua anai. Kuat anai anŏ phun dih anai. Anai. Phòng khách ñu. Anai phòng khách mơ̆n anai, anai ôh mơ̆n ih dŏ ñu biă tai ñu anai. Anai hmâo apui kơ dih đang huang anai anai. Dih kơ đôč đa anai ñu anai ñu ră anai lu abih čah ta dŏ anai. Sôt rah anai. Mơ̆n ih dŏ anai phòng anai anai. Anai kuat. Biă tai đôč. Anai tivi ñu, anai tivi 35 inch ta tivi ba ñu. Dih ñu arăng mơ̆n ngŏ dih ñu anai. Kăt tơpăn li ñu. Anai đing djai ñu anai. Đing djai. Anai phòng pĭt mơ̆n anai, klâo boh phòng pĭt. Anai phòng mơi anai, kơ đih anai. Kuat mơ̆n, klâo boh kuat, rĭm kuat, rĭm phòng kuat sơ̆. Anai, anai, điện kuat mơ̆n, dih kuat mơ̆n. Kuat kĕt kĕt yơh. Kuai ngui năm huai hŏ. Kuai ngui sang tơi brơi ta anai bĕ. Anai, anai tŭ đa ñu anai anai. Hmâo mă pakastin. Pioh ƀing ñăm. Pioh boh lăng kơ hmâo krăk lơ kơ. Boh anai pơn blai lĕ anai tŭ đa pơ ñu pioh anai. Boh anai kơ ta ƀơ̆ng blai. Tŭ đa ngŏ. Tŭ. Anai tŭ pioh ƀing sĕt thâo ñu anai anai. Anai. Pra, ta lĕ pra lăng, ñu pra anai. Anai anai, mai lŏk ia ñu anai anai. Ia, ia mơ̆, ia mơ̆ anai anai. Anai anai, kŏ pơñăm, ôi ga. Ñu mă ga ñu đĕč, păr mă ga pơñăm. Anai, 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 răm sĕt thâo ñu, anai, anai. Kuai kơ niêm, anai, djă pioh anai, weh. Anai, anai, hla ling, anai, hla ling. Ñăm bliăk. Kuai ñu anai tơl tih, tan tơl tih, điện pơta tih. Anai điện pơ anai, anai tơl mơ̆ng tih, tơl treng năng anai yơh. Anai, anai. Kơ tưa ñu anai, anai wơ̆t tơ, čăm puih. Sa ñăm hơ čô dua, mĕt đơi, kâo ngă anŭn. Anai phòng Mia ñu. Anai, anai, anai sang tha, anai, anai, yơh, sang sô ta, sang ta sô tih. Anai, sang ta sô tih lui ta, anai, Jrai pai ta anai. Tŏk ƀing ană sơi yă. Ƀing tang kui ta wa anai, anai kui. Anai, pô ŏ anai, hlơi mrŏn pô ŏ anai. Anai, anai sang Mia mơ̆n, dua boh sang Mia. Kâo hmâo apui ôh, anai. Kâo hmâo ka krăm apui ôh. Anai, anai. Sang Mia ñu anai, anai. Mia anai, đôl thŭng anai, čar anai, anai, tih nơ̆p ôh. Anai, anai kâo krăm anai ƀăk sơmao ñu anai. Anai, anai sang čuă glai ñu anai, anai. Sang čuă glai tơl hrŏm lăn anai yơh. Anai, anai. Sang čuă glai West Carpenter ñu ră anai, anai. Anai, sang ngă blŏng anai. Sang tơl ngă glai ber biă dơ̆ng. Anai, sang čuă glai ñu anai, anai.